Omono uansukmani khaimani, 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 tabuk hwnkhe no borok bo saimankha, bo success man rok hwnwi tabuk support khaikha. Rokno je naitongnai rokno chini Da Awai Show, ang nongni host nongni logi tongo Utpulendra Debbarma. Hinkhe norok ani gana nugwi mankha, chini logi tini chini guest sabo phaijak, takhuk borom gwnang Bishal Debbarma. Hinkhe bono to sinimung to tam sana haiphano jotono sini tongbaio. Hinkhe tini chini second episode o chwng bono no norokni bagwi guest hinwi tubui phaikha. Hinkhe swkangno chwng chini pandano leryaui chwng chini log pandano twlang thani o thanglaisinai, bisi kok samo hai ba. Hinkhe puilano chwng question swngmani digini thanglaisinai, jokhon talk show wngwi tongo ba. Hinkhe Bishal no puilano chini pandao lamsogo. Do, no, no. Hinkhe puilano nini question, nini bai question khe to omo wngnai nwng tabuk bahai tong, kaham da tong, kaham kwrwng da tong, abo rok ta question. Tasu jora to emne kaham no tongo. Hwnkhe haiphano ani sori kisa hamtaiya wng tongo. O ko kuchugo. Hwnkhe bithi rok cha phano doctor rok naisuk phano hamtaiya. Amo sino ani problem. Tak to season bai change wngma somoi bwla, hwnkhe borok rok kisa kongrai bai ako bai kisa milin thango. Hwnkhe next question khe nini family o koi bwswk joma tong ba nini introduction abai ta family. Chini family o ang khe bwsala okra, hwnkhe tei khoroksa mwnai tongo chwlano, hwnkhe kwchar hwnkhe khe bwrwi, bono hwnkhe kai rwkha, hwnkhe chwng khoroknwi kaijak kota. Bo norok bo ta, norok khe buphuru rok kaijak hinwi tong? Amo to uansukjak kho, kaijak rok kisa phano uansukjak kho. Abo to mane amo to haino jotono sikla jora ba kisa tongthokna nangkho. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Do hwnkhe next question khe nwng short film khaimani bo year o chengkha eba bomo hai khe uansugwi tamno twi nwng abo chengjak twi thangkha ya abo hai rok ta. Nwng to jotono saimano bo to boroni member, KSM ni member ya abo hai ta. Chwng short film khaimani hwnkhe khe omo hai kunu plan kwrwi se. Chini KSF owner chini Da Jiken bo khainani bagwi ringkha chwngno. Hwnkhe aphuru rogo khe hothat chini o channel grow wng thangnani chwng kisa phano uansukmaya, aste aste chwng kosto khailaimang khailaimang kai hai khe. Hwnkhe puila phuru omo hai wngkha, ang o film to khaina muchung muchung chwraini thekna ani omo kaisa sok tong ta kaisa. Sok tong. Hwnkhe khe bong parani, ani para bai bong para hwnkhe to hachal no. Hwnkhe bong yang parani borok chini yang hai khe do. Ri suma jaga malai, hwnkhe borok short film khainani sao. Hwnkhe ang to muchungo, hwnkhe ano bo khairdi hinwi saka ta ang bono. Ano bo khairdi nang logi twlangdi hwnkhe khe twlang thangdi ka film khainai hinwi no. Hwnkhe aphuru tei khaite, khaite, khaite hwnkhe khe tabuk o jaga sokphaikha ta. O jaga sokphaikha, jotono sinbaio, tabuk bongno bumung bai bo sino aswkno, mwkhang nukha bo sino. Ei, am haino, abono hino hard work. Hard work khai khe se borok saka kanai, hai diba? Hinkhe, tei kaisa question khe nini puila short film nwng muitu da tong? Tongo, puila short film khaimani chwng first time Baba ni khaio. First time Baba. Amo kunu script bo uansukjakya, kunu bo ya haino YouTube o upload khaina bagwi simi haino. Kaisa muchungmani tei khai khe ta, hinkhe khaiphuru rok le boma hai, mane feel wngkha abo hai ta. Kosto da wngkha khaiphuru rogo to. Puila puila ba kisa joto borok no wngkha. Eko mobile bai khailai do chwng aphuru first time. Hwnkhe kosto to wngya aswk, haiphano nervous wngo, acting khaina to rwngya, first time o phuru acting khaina rwngna sa. Amo simi nervous simi wngo ta kisa. Hwnkhe tai kaisa hwnkha hwnkhe, o je nwng to kwbangma les lekha bai glak kha, abo hai short film khai phaikha bo. Hwnkhe ani bising nini favorite je nwng chajakmani, mane aphuru nwng khaiba aram nangkha. Hwnkhe a short film nwng naibo naithokjak kha ta, abo hai nini no kaisa to tong, kaisa favorite. Favorite tongo, Chabla ni. Chabla mani. Hwnkhe ta a Chabla ni bisingo no nini kaisa nwng dialogue rwmani, kaisa se muitu tong, sai khna rw ta lukurokna. Jemon aaj pore samani, a same dialogue bai sai khna rwdi ta. Muitu hwnkhe to kwrwi khe hai phano o jaga je Chabla je chwng short film khaima jaga o, jekunu bui dialogue sakha kha ano, hwnkhe ang mane buna phano hwnkha, eba dong somo phano rwkha, hwnkhe ang maya mankha Chabla hinwi hwno. Amo simi muitu tei muitu kwrwi. Do, kok tei hwnkhe tai kisa hwnkhe nini nwng tak jora tei koita music video rok khaikha? Ani music video hwnkhe khe duita wngkha. Duita tak bai na? Hwnkhe nwng